objetivo es salirse de los patines porque, vamos... Qué bien me lo he pasado. Toda la batería full. ¿A cuánto lo tengo? Tiene 3 barras todavía, pero no, yo creo que la segunda barra se está a punto de acabar ya. No lo veo tan mal tampoco. Pero como por la tarde, no es que por la tarde streamer, o sea, el streamer no va a quedar específicamente con una persona solo para conocerla, ¿sabes? A no ser que esa persona haya aportado mucho al canal.